Nai to nai joto khapani tahok tai box ono chini kok TV koboro news kok tuma joto lamsogo ang tongo nang loge rakes faidi o ungtong jorani kok tumarok no sung saimalayano tabok ungkha belaikhaino tunglok party tekaisa party janjani bodol no tui tak obo haikhaino kwbangma lukorok janjani bodol no phuarnani ba chongmario kwplai khlainani obo haikhaino janjani bodol no tui tabok kami o dur to dur camping khlailaio ba kwrung thaio bulai toklai bo onglai tongo obo haino wngwi tongo o ungtong jorani taklai 2026 bisini TTAADC chongmarini o bataimungo obo haikino tabuk tunglok wnglai tongo yang nasigui naikha hinkhe TTAADC o batainai rok joto tipra sarok mang phiya tipra sarok bataimani bisingo no tipra sa bai tipra sano bulai toklai kasulai obo haino wngmai tongo nwng yang porcha ta khlai di nwng yang filta khaipai di hinui obo haikhe no bodol kaisa no tei kaisa yasi sulai kok banglaimung obo hairok bo mangpili rogo nugui tongo chung social media rogo yang tei kaisa digi o nasing naikha hinkhe yang bodol kaisa bodol no kheklaimani bo tongo yang bodol kaisa bodol no bulai toklai wngmani bo tongo obo hairok no kok tumarok chini yapharogo chung mano tai chung khwnao phiyaba chini sak bai sak chini tipra sa obo hai kok banglaimung bulaimung rok no chung phunukya tangwi hingkhai taibo violence wngwi thangnai teibo abo hai party wi thangano hinui no chung obo hai mangpili rok no chini dopha kaisa dophani mangpili rok no hinui no chung phunukya rok huiwi rogo tonio obo hai kok tuma rok no khapang tai bohuk song songmung hingkhai omono tabuk je ganatantra ni je raida o janjani hamjakma jotono khlai mano phiya nwng ani bodolo phaidi nwng ani bodolo phaiya hinkhe nono buthari painai nono tokthari painai nwng dogano ma phaigala nwng bazar hati ma sagala obo hai hinani le je ganatantra ni rights je democracy je India o je constituency lo swijak je tongmani obo hai rok le kaisa phano swijak le kwrwi phiyaba nwng dogan taka di nwng bazar taka phaidi nwng obo hai party yakarwi chini bodolo phaidi obo hai rok bo kwrwi phiyaba nini hamjakma nwng khlaiwi mano phiya oro bulai toklai wngnani tei mungsa kwrwi kono bulai toklai wngnani nangya nono hamjakhai nono buhr dinai bono hamjakhai bono buhr dinai obo haino je obo haino je ganatantra o obo haino choliwi tongo khapang tai bohuk song taklai ni je TTAADC chongmari belai kheno important tipra sarokni bagwi belai kheno nangmani tipra sarokni bagwi phaidi chung puila yang je chung saimanai 10 khulai champahawat ni oro o TTAADC o tipra mothani wngwi batainai to borom gwnang Raju Sardeb Broma bo wngkha bubagrani chongjak candidate tipra mothani yango BJP ni wngwi 10 khulai champahawat o batainai wngkha Bimal Debroma bo wngkha BJP Janata Party BJP Janata Party ni wngwi bo batainani bagwi bo candidate oro wngkha prathi Bimal Debroma hingke kok hingke omono tabuk Bimal Debroma no lukorok bwsak hamjak BJP Janata Party no lukorok bwsak hamjak lukorok sabono vote dinai lukorok bubagra no bwsak hamjak lukorok sabono vote dinai lukorok candidate no da vote dinai na bubagra no na candidate Bimal Debroma da vote dinai na BJP poddo bubaro obono tabuk songmung chung obono lukorokni comment no chung naio lukorokni comment tamo phai lukorok comment tamhori chung obono naisingo lukorokni je comment hingke khapang tai bohuk song je thangnai 2021 bisirogo je khasigwi samung khlaikha dophani bagwi ofru bubagrani bagwi bwsak kok kaham saka bubagrani bagwi bwsakse sacrifice bwsakse chobak khlaikha phiyaba o chomarok mwthagwi tini BJP bodolo phaiwi tini 5 bosorni pore o tini haino hai taisa bubagra no kulo
tai tipra mothano kulmani jeng obo haibo nukha obo ongkha tipra mothani yang 26 Asrambari block president borong munang khokes deburma obo haikeno jeng kulmani bo nukha khapang tao tai bohok song phia je phru tipra motha tongphru tipra mothani jeta bwthai obo bo chawi phaikya obo no bo wansong nango phia tini toisa BJP phaiye BJP ni bwthai no chanani bagui no tini obo haikai kaisa no tei kaisa kulaimani bo jeng nukjak kha phia obo hairok kulmani rok chaya kendro chaya hinpano political lo haparo hapka hangkai obo kaisa no tei kaisa ma kulo kaisa no tei kaisa yasi ma suro obo jesepano nung kudia hani tongdi jesepano kulia hani tongdi jesepano nung saya hani tongdi political ni haparo political khlaiga mane no obo kaisa no tei kaisa yasi surui ma kudi jawo phia chung obo ni bisingbo nukha khoroksa khorognui bwrui randija bata manani hinui kagoj joma rima phanto kagoj kifilui rohorjago sabo nini kagoj ani kagoj no sabo kifil hinui singkhai bo oro sarai sirai no motui phonachi nini bumung no cancel khlai rifai hini bo chung koktwma sai mankha phiaba chung o kok no tini saglak phiaba chung o jora nasingui tongo jora ni bisingo no chung jora ni kok sanai jora bai no chung nasingui tongo jora bufru phaino jora jefuru phaio chung jora ni o jora o no chung o kok rok no sawi sarai sarai khe logo ni bwsango chung khnanai khapang tao tai bohok song khoroksa bwrui borok randi bwsai ke reejak bwsak gwnang obo kheto jumi ke reejak obo haikhe phano sorkar ni hapango je manthai tongmani je bidopa bata manthai tongmani odhikar tongmani o odhikar no tini nahana hinui kagoj joma rwna thangthani tini obo haikhe no kagoj cancel khlai rijakmani bai tini belai kheno kha soi kha thwijak bo obo hai wngtongkha hingkhe bo budari no nono hamjagui bo obo hai kaino bini bwkha khamui phaijak mokol ni mukti klaijak bo obo haikhe bo budari no bo bud rigwlak sabuno rigwlak ang abo saglak ba chung saglak obo haino khapang tao tai bohok song obo hairok no khnaga hingkai belai kheno kha khambo kha khamphano kuno khaina mungsa kwrwi tangui political wngkha game political wngkha game je kuno political bo game tangui nini ani jonota borok no tui no political game thango je kuno political ang kebono kaham hiya kebono hamya bo hiya kebono chawo bo saya kebono chaya bo saya kintu political wngkha game nono ano tui no game thango nini ani boot bai no game thango nini ani boot manui pai thangka hingkhe jotono siring jotono chup obo haikhe no tongo manani phuru kok kotor jotono sawo manui paikha hingkhe o kok rok kwmawi thango obo belai kheno nangmani oboni bagui no puila phuru no nwng boot ni bagui kok pirphuru aphuru nwng kok kaham sawo hingkhe nwng boot pai jiri thangmani yagulo bo nwng kaham samung no tangdi oboni dophani soi soi samung dophani soi soi sengkra khinui sinijagui mano jodi no dophani bwskango siming nwng kok kaham sawi ungkulok haino nini bwkhasi phirogui thango hingkhe obo soi dophani samung tangnai rok hinui uansukjakya lukurok bai oboni bagui no chung sawo soi soi dophani bagui samung tangnani muchungkha hingkhe soi soi dophani bagui no nwng thai rwui mano hingkhai soi soi dophani bagui no nwng lakma rwui mano hingkhe dophani bagui nwng je kok rwmani no nwng o kok no supungui dophani bwskango nwng basawi naidi dophano no tei bo no kuchugo tisai rok honai obo wngkha dophani ba lukuni o kok hingkhe khapang tao tai bohok song taklai titi ADC ni chongmari to kwrwng kwrwng thaiyo no bulai toklai bo wngui thangkha o bulai toklai rok tamoni bagui bulai toklai wngmani khoroksa khorokni borok no tui bulai toklai khaio thangni budi tokdi hin kwbangma borok abo hai dagimung bo tongo phiya o dagimung rok abo swrapsa si swrapsani bisingo no hambui bo thango swrapsani bisingo tungui bo thango obo swrapsani kok si phiaba nwng kaming kaisa khalaithani o kaming ni borok bai no nwng kaham kwrwng miliwi tongui manya hingkhe o kaming tai ragui manya kaming o kwbangma no political khainai tongui mano tamo BJP tamo tipra motha tamo IPFT tamo CPIM tamo congress tamo IMPT tamo NCT kwbangma janja ni bodol no tui political thwngui mano phiaba nini kaming kaisa tongnani phuru kaming bai se tongo kaming bai jodi no nwng
tongui manya hingkai nang dofa hodani somas no nang tangui kaham ke thangnani nini bahut din kok toknai obon bagino chung sao kaming no sobtheke important edi political ulni kok কিন্তু political nang khaimano কিন্তু nini kaming no nini kaming ni borok no nang bui man gelak tangui hingkai nini kha sanai jara kha saya borok bono oba hingkai bu khapang tau tai bu song phaidi chung hingkai miyani mangpili rok no chung nainai yango tipra motha doto dur camping khlaimani borong gona Rajeshwar Debroma yang BJP ni bo haino candidate borong gona Bimal Debroma doto dur camping khlaimani phaidi chung o mangpili no kisa naini no o mangpili nain pore chung taisa kok sanai khapang tau tai bu song nainai di chini thumui tu bujak mangpili. Kamu tahu, kita mau sar, pun mau teh, kerja hanya apa? Kalau nak cukup, makanya cukup. Gitu lah, baru dah nak cukup. Apa yang tahu? Konsumen. Nanti orang tak kayu. Belum. Padi tahu padi. Padi. Nak padi padi. Para asal pak. Padi tahu juga. Nak padi. Ya khai khi gì? Sini kontom ni bawa, sini atau apa? Zapan masih kau buat, hal buat. Belum kako. Ini yang tu tahu. Kan kami tu tak tahu. Aku dewan anak kok. Kita pusat kan mak. Kelas itu, masa menunggu bulan. Kamu beruntung di sampai kumka. Mai cho alo mo jang na cha. Apa yang masalah ini? Antum barang. Mo holang mutai ADC village abodor semon Hazaripara sini party office election office the party office mo sini sung pungni sini dur camping khaika ekok sara sini borok rok sini motano hamjago bubograno hamjago oro tai kubun participate kari oro pura solidly abo ekdom pure 100% sini tipra motani kamini borok jotono motano no hamjago tai amtui অর্থাৎ আমাদের সব মারিও না বুঝকাংনি 12টার উপর জুলাই খবর সাইমন কা আহম রেসপন্স আর এই বস্তু বেশি তো কবাং পারা থাকলে কঠিন ব্যাপার টোটাল 10 কুলাই চাম্পা হওয়ার 24 এডিসি ভিলেজ 24টা 24 এডিসি ভিলেজ ইয়াঙ্গ তো 9 এডিসি ভিলেজ কামি তো কবাং কামিও তো মো জরা কম যত পারা থাকা 9 পক্ষে সম্ভব ইয়া Kaya ani komitmen tong ode jehta ngoro bubograni dagi mani bisinti ang thakia bini chongjak khorcha sipai hisabe warrior hisabe ang joto parwa ni thani responsibility abani moral duty ang joto kamio nang thangnai karon kamio thaike boro e bahake boroni sukduk ni somonde sinai aino budbas oi MLA ka MDC ka মন্ত্রী ka EM ka hobai pai আছে bini sini target ni ka protekta ADC village ma thangnai tai boni kami ADC village 10 12 ta para to o parao sing joton thangnai kan komitmen ang election paro poribo joto parawa ang thana ambai hangke nugui mankana khapang tau tai bohusong mongkha ten khulai champa hawani mangphili phaidi hingkai chung tabu te kaisa chung nalei phinai yango 9 halhali asambari constituency ni candidate bubagarani chongri horjak candidate khachuksa borongmunang Prosmit Debroma bini mangphilno phaidi chung nainai eno pia mangphilnaina sikang chung obobo saikhnanai thangnai kisa salsekango je Sikaribari
je yango 9 hal hali ni bisingo khobjak sikari bari o kamingo no 9mm pistol bai kogui bullet mankha hinui chwng khonaka obo haino koktwma horni jorao oro pistol fire khaika hinui chwng koktwma phiaba obo hai sabo wngui tongkhana obo hairokno police rok bwsajatwi investigation khlaikana obo rokno twi police rok tamo uansukha obo kunu sia phiya obo haino jodi yago mal twi tongkha hangkhe yago obo hai kheno bijra manui no twi tongkha hangkhe obo rok chaya somoio kogui bo bwtharwi mano phiya nang bahai khe romnai obo hai rok bo chaya tangwi political ni game bo kok banglaimung ba bulaimung toklaimung wngui no mano phiya obo hai yak kolok yak bara o manui rok bai samung sitra tangmani belai kheno chaya obo tam hinui uansukjaknai obo uansukjaknani kwbangma kuthuk tongo khapatao tei buhuk song chwng obo khwnamani kok hingke faide chwng yang prosmit debormani bo chwng mangpili kisa nainaiya khapangtao tai buhuk song bo dur tudur camping khlai tongmani bo tamo saikhnani abo rok bo chwng nainai di thungmui tobojak sini o mangpili no. koda ononto haing thanai nai sajagwanaisi tini kaisa ko ani bukhawo sobsomai khrat kana karon gai ononto samai beni bagai tini soi buka kana hamta thanai soi hamta thanai tini kono nidoro pathnai gai tini ononto hai pormo buladra oe pas gai insanga o ononto ni ongi 5 বছর থেকে ko April mas ke 5 tarik Malaysia bumi miak turun ke sikamno o garabe gadari khai sini tipra sabai gadari khai BJP hai party lo doi thaga amo hai tu bino so 12 tarik pudi oi 17 tarik tini tu bino o ala sini ko ma khai nai amo jumbo to mukhana nai hingke faide khapangtao tai buhuk song chwng tabuk yang nailai sanai 11 moharanipur telemorani mangpili obo bo haino aro bubagrani khachuksa thumui rohorjak go candidate swnamui rohorjak borong munang di omthai ba utpol deborma bobo aro 11 moharani telemora o bono batai di hinino aro rohormani ko oro haito BJP ni haito মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা বসামারি বিলু জমাতিয়া hingkai bilu jamatia bai ba aro batai nani digi thangai tongo hingkai bini dur to dur camping faidi puila chwng nainalai sabono borong monang di omthai dur to dur camping khlaimani phi a jaga rogo mayung bai bwthar jakha rok ni bo chwng kok tuma hingkai faidi chwng bini dur to dur camping khaimano chwng nainalai na tabu botam saikna rekha Cindol abai sabuna. Sini besan tinga future ne bagai. Kapus ke? Kagarno ki side di amphai ka bekana. bin serai se ok ongko songsa kapu songsa ongko pori tomai edisibo Acha, khumlongo. kumpuyo Khumbuya. Ba sulu khairu abo do Ya oma bagrani bubakna bai roh tak mokha Just pun mulai do. Just pun no. 100%. Nang agi batin no. Mana
이거 따보. 이게 뭐 태와이샤 뻑뻑 타고 딴도 사이동 나가. 사이게. 아, 이 타이샤 푸른 동은 나가. 중고 와이샤리 동이야 봐. 띵다. Dini nang ba thang ma lai kha iko bong na ni mane dini ma nai ta Yung utok ke bro, yung utok. da tom song Bekerja. nang ba thang ma Hingga kapang daw tay buksong jeng norok no mangpli kita jeng jot no phunugui thangnai omongkha tibramo thani phanong tho BJP ni phanong tho jeng ja koktuma manmani jeng o koktuma no norno kita phunugui thangnai tobo phano te kaisa kok kachari jeng kok kholopnai tangi hingkai jesa political phan khaidi bulai tolai ngmani chaya walai sulai ngmani chaya nona hamjake nono bodi nai bono hamjake bono bodi nai kentu oro ano bodi di nang ano bodi ya hingkai nona ang bunai tognai obahairok khlaimani chaya tangi nang hamjakai nono rinai bo hamjakai nono rinai obahai si khabang daw tai boksong janjani hamjakmani janjani khainani odikar o odikar no kebo nori manya hingkai khabang daw tai boksong chini kok tv kobor news koktuma jeng chongmari ni bagui norokno phunugui tongo naine di norokno kita jeng mangpili phunugui thangnai chini salo jorani chini kok tv ni kok lampanda orang kholachono jotono hambai khulumka.